Ahee, mina Iza swa ka Chauke ka YouTube channel swa ka Chauke TV. Ni ba mandla ni vuyelela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe hi ndlela yo fana na yaleyo. Ahee. Mr Post hi ti 7 ta n'hweti ya December hi lembe ra 2022, u suke a tsutsuma a ya hi komba a ya endla live video a kha a vulavula hi timhaka ta ku album yi le kuteni ya ta Friday. Leswi swi vulaka ku mhaka leyi i mhaka yo sungula ka Mr Post ku va Mr Post a va na xitiya nhlana kumbe a va na xivindzi xa ku rhanga a humesa album kumbe ku endla ti-live videos na swin'wana na swin'wana before Benny Mayengani a humesa. Ivi ku va na swin'wana ni nga fika ni swi langutisa laha ku sweswi vaseketeri vo tala kambe ku nga ri ti-die hard fans, ti-die hard fans i vaseketeri lavaya va ku fela nqambi yo karhi hambiloko yi dyoha va nga swi voni ku yi dyohile. Ivi ku va na ti-fans letiya ta normal, ti-normal fans i ti-fans letiya kumbe i vaseketeri lava va ku va rhandza xilo lexi va tsakisaka ntsena. So Benny Mayengani the president I feel like i nqambi leyi nga na ti-die hard fans na ti-normal fans. So kambe ti-normal fans eka nkarhi lowu hi nga le ka wona sweswi swi ti komba ingaku va nyike Benny Mayengani chance yo hetelela hi mhaka ku sweswi endzhaku ka loko Mr Post a ta va kha va la album ya yena ku album ya yena ya ta u humesa na CD cover ya yena ya 12 songs. Vanhu vo tala se va sungula ku lava ku vulavula ku Benny Mayengani loko ku ri ku a nga swi koti ku ba ti-hit va ta tsutsumela ka Mr Post. U vona ti-post ta kona so ka Facebook because Facebook hi yin'wana ya ti-platforms leti ti kombisaka ngopfu munhu ku u fevha nqambi yihi na ku i nqambi yihi yi nga le ku trend-eni hi nkarhi wolowo. So i nkarhi wa ku Benny Mayengani a koka masokisi aka nkarhi lowu hi nga le ka wona. Loko Benny Mayengani o tsandzeka ku koka masokisi aka December leyi I'm telling you hi loko se swa Benny Mayengani swi herile aka Gaza kumbe hi loko Benny Mayengani position liya ya vurhangaphandha a nga a ta va a yi luzile. Why ni vula so? Mr Post i nqambi leyi loko mo cheka graph ya Mr Post ya ku duma ka Mr Post na ku yimbelela ka Mr Post ku tshama ku ri na ya Mr Post ku tshama ku ri na improvement ya le henhla swinene ngopfu kusukela kwele ndzhaku leyi kusukela kwele ka album ya Ndhambi ku ta fika laha hi nga fika kona sweswi Mr Post graph ya yena yi kahle yi le ku increase-eni ya henhla each and every year ma vo. Mara loko se mi langutisa ya Benny Mayengani ya Benny Mayengani se ku tirha vito ku i Benny Mayengani i murhangaphandha i Benny Mayengani the president se ku tirha vito kambe mintirho se ya tsandzeka ku vulavula hi ndlela yo fana leyi. So no twa ingaku Mr Benny Mayengani u fanele a koka masokisi eka nkarhi lowu hi nga le ka wona a make sure ku album ya yena yi well mastered, yi well mixed, yi well engineered and everything. Hi swona leswi nga endlaka ku Benny Mayengani a kota ku defeat Mr Post. Handle ka sweswo loko Benny Mayengani o tsandzeka lembe leri hi loko swi herile. So xin'wana ni nga xi vulaka hi Mr Post i ku Mr Post ka CD cover ya yena tani loko langutisini ku hava remix laha loko mo cheka kusuka kwale ka Hosi Ngove ku ya fika ka Wrong i Wrong featuring Sandland a ku na remix. Leswi hi kombetaka ku album ya Mr Post yi tirhiwile swinene and i album leyi yi nga composiwa because loko tinghoma bya ti va ti tele ka album swi va ku ri composing a yi ri kahle and album leyi yi nga tekeriwa nkarhi kumbexana yi nga hleketiwa tanihi ku Mr Post u dlini ku humesa lembe leri nga hela hi December so u vi na nkarhi wo tala. Sweswi nkarhi wa Benny Mayengani ku a ti prove ku yena hi yena murhangaphandha hi ndlela yo fana ni kombela mi nga ri ku subscribe aka channel swa ka Chauke TV. Ahee.